Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruáingga News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aijja onorár muúntu kessú noiya mouzu loi aiccí. Zedún niki añár viewer ókkol asó, age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijjar tarík óilde 29 tarík falla, 1 mac 2025. Te aijjar ziyán niki hóbor hoiyúm, yían bolke sobse añára Ruáingga koumolla becá becí ferecanir hóbor. Añálla bóli kiyá añár uggúa báiye duk faitó, tuáñlla bóli kiyá ar uggúa báiye duk faitó, yíanor ferecani. Tóile 2016 mazé uggúa moloi sáb onorá deikkó de, walic loiyóre Arkanor zobinor mazé kessú báiyaindóre dawot ókkol diíl de, onoráttu monot beggúnottú asé. Íba ódode Ruáingga koumor kessú dalal ókkole lla bóli íba Bormar hókumotor áte mazé dóra háil de yíano beggúne fúinno. Tóile añára beggúne basi asé né mari félaiyé yíanor uore confuse ot accílam. Mogor aññí yó ekkana ekkana fúinni yar age moloi sáb íba, bái íba ziyolhánar mazé asé de yían. Yíantu uggúa báiye Bangladecóttun hoódde falla ken, Bangla lombor diyé. Yíantu uggúa báiye ziyán niki hoór, yían 100% aññí manilí sóiyi yían. Mogor bái íbar hotá beggúnottún thík asé, bái íbar hotá ekkánor mazé aññí íbar muhátek goríyore hoóir. Bangladecór embasi loiyóre dol ói, hotábattára hoóiyoré aná fore, nofore nóniya. Mor bái aññí. Íba zodi hon farar ekkán thíkana diye hoilé, íba already neli faribó nóni. Yá ekkán. Hon farar, hon decór, kiyá ziyólottú neler din, ze farar gín e farar mazé direct barái der din dhíla asé nóni. Bormar ziyólottún, Aikkafor ziyólottún, Rengunor ziyólottún uddúa asé. Te mor báiyain, íba zodi Bangladecór noóile, Saudi Arobot ó nogosíle, Arkanor mazé yó honó ekkán farar thíkana di nofaillé, íba iyé nodilé, gólibar somot mazé, na bóle aññí omuk farar, aññí uggúa Ruáingga fua, yían diyé né hoó zani, yían ekkána goríyore zanibálla sair, ek lomborot. Zodi yían diyé de zodi óile, e farar thíkana loiyóre borabor gorí íbare nelai donor Bormar hókumotor hók. Te yar baade zai, ar íbare zodi Ruáingga zodi zimma óile, íbare nelai der hoilé, Ruáingga koum házaror mazé házar zon íballa already zimma óibo de endilla asé. Thiañ lagók, foicá lagók, hóros goríyore íbare nelaibó de endilla. Moloi sáb íbare nelaibó de yíanor mazé 100-ot 100% aññí Ruáingga koumor uore acá de ummed raikkí. Kiyólla? Becá becí Ruáingga koum sogór faní félaiyé de íballa yían aijjó foijjonto rekod ókkol asé. Íbar nonelaibó keéngorí? Nelaibó. Zauk, yíano zouk. Tóile yar baade zai, Aikkafor mazé zaiyóre, ódo ziyólhánat zaiyóre, endilla gorí íbar loi uggúa zugazug gorí fare de. Endilla manúic, endilla thíkana loiyóre, íbar bodi lombor, e ziyólhánar íba hon bollokot asé de, hon giyar mazé asé de, yían só zodi Ar ze bái báiye zodi, ze bái báiye yián tuli ainné, bái báiye zodi yián zodi dedde zodi óile, incállah taala bái bálla zeddúr kontrol goríyore ham gorá fore, bái bálla ze surot goríyore ham gorá, ham goríyore nela fore, endilla gorí nelaibálla añára toiyari así. Bangla thiañ 1.5 lak thiañ no, 1.5 lak thiañ ma dóro, 4-5 házar, 6 házar, 7 házar aibó deri. Tó Borma thiañ, 1.25 lak, 1.25 lak thiañ aibó deri. 10 lak thiañ hóros ók, 10 lak thiañ hóros óileyo, incállah taala, añí endilla gorí hoóidde, Allah, aga Allah baade Rosul, añí nize toiyari así. Tóile añáre e video gán ze bái báiye niki yián fura kamel aníyore añáráre 11 minit hoto sekend fúnaiyó, yiánor mazé añár dil foijjonto hañder. Tóile bái báiye yiánor mazé meérbani gorí honó surot goríyore aikká homma dol ói faribó de, endilla thíkana añáráre diba bóli. Aikká homma íba loiyóre dol óiyore, íbare saiyóre aái faribó de, íbattú muk zubani loiyóre, íbare keéngorí nela foribó de, no foribó de. Yiánor zeddúr niki gorá fore, eddúr, incállah taala, endilla añára toiyar así goríbolla. Tóile íbare nelaibálla zeddúr niki gorá fore, eddúr. Aga Allah baade Rosul. Añí onárar muúntu hotá dilam. Goríbolla toiyar así. Tóile ó bái, meérbani gorí ehón Bangladecór embasir loi dola hoó forok, ótoba Bormar loi ar hotá hoó forok, ze hánama hotá hoó forok, zikká gorí hoó fore, zikká gorí gorá fore, íkka gorí, incállah añára goríyum. Onora íbar loi dol ói fari de surot, ze hánat zaiyóre dol ói fari de, hotá hoi fari de, endilla surot añáráre do. Yar baade zaiyóre ar íba Mogor basi asé de yián añára zani, 100 te 100. Tóile íba neeli fare de yián zodi surot óile, nelai de surot óile, íbar loiyóre hotá hoiyóre, íbar loiyóre íbar yían zaiyóre, íbar saitó zai fari de, endilla surot rasta yián añáráre cúndor gorí one diba bóli añí acá gorí. Mor báiyore honó attack gorí de yián no, mor báiyottú zehón rasta yián zehón faiyó, añáráre rasta fura kamel diya foribó. Tóile fura kamel dile, incállah taala, añára yiánor mazé íballa, nelaibálla, ham goríballa añára toiyari así. One to lombor diyó, onor lombor, incállah, zehóno surot gorí loiyum, ar noóile añár e video yián fúnile, one comment or mazé añár lombor, tuáñr lombor gua añáre diba. Añí tuáñr loi contact gorí, tuñí añáre personally dile, dile fariba. Íbar dol ói fariyum de surot yián, íbare nela foribó de hondilla gorí no foribó, hondilla gorá foribó no foribó, yián beggún ham goríbolla óile, íbar loiyóre agottú zaiyóre, laci dol ówa goi foribó, íbare saitó za foribó, íba hon bollokot asé de, honnot asé de. Yián íbattú luwa foribó. Ar íba eçé, e zolhánar mazé, foribecor mazé, íba karguzari ki diyé de? Íba hon hotá hoiyé, hon hotá hoiyé de? Thíkana hoçiyá diyé de? Yiánoré añárattú zana foribó. Tóile zani baade, incállah, añára zeddúr niki gorá fore, moloi sáf íballa, añára eddúr goríyum. Zodi aññí zodi ezzone no fari, aññí maincór hañsé foót dóri fari, átot dóri fari, eén goríyoré, goríyoré, thiañ lagók, foicá lagók, añár zan diya forok. Añár zan diya foillé dua, aññí moloi sáf íballa dibolla toiyari óiyum. Iín ettoran ham yián goitté beci báiyain no lage, beci dilola no lage, hom dilor bútore uddúa fare. Honó uggúa báiye, eggúa báiye uddúa gorí fare. Tóile incállah, endilla goríbolla aññí toiyari óiyum. One faille meérbani gorí, one yiánor rastagán añára zaiyóre ze niki dol ói fari, dol ói fari de endilla surot añáráre onottún goríyoré diya foribó. Tóile acá gorí de mor báiyain fottí ekzone buzí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re sai diyanolla beci beci cukuriya. Ar muúntu noya noya video ókkol saite mone hoile añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakí.